Whaatal whātu lau mai moanga sa moa nei vai ngole fiafi o le whaapoponga nei o le tātou porkalame o le Kirisimasi lo ainga. Mo le sila fia o le polo na fitu le nei o le tātou porkalame lo na whaasolonga. Ai leo tātou i nei a ana. I maunga manu au sala i le kale sia e whaka sa i leo mwenga. I le taita inga le sunga le whaafenga inga i atun popo pātu ma le whaltua i asfulu ma le kale sia. Ia, malo se maule so fu manuia nei vai ngole fiafi. Malo pule, malo ho in fatalo fa le malo se tātou tunu. Ia lo mai mo fa fonga tātou porkalame le fiafi. Ia, o te ole aminga la vole, ole nganga o le Christmas. Sa ore le. Au tātou wanga atuli. Fa mana tuina le asu fo so tātou ori fa. Ia, le lai pe ona sa no le sunga pule ia, ia una tu sa tātou fa salau. Ile mo le marta pa ele kala sia fa ka sa le mo. Ya e morire nga fa te fa ilo fo ia lang o tato po kala me pe ona lang ina o fe na o nato nei po kala me o le PMO ia po le official lo mata tu ina fa la fa se fa la fa na tu ia o le MNRI tanga lo se manga ia mo puna o fa na tu o le TCA po le Gambling Control Authority le vai ngal sports lotto fa pe le UNTP. Ia mo tanga lo ngal sifo maloloina vai ngal sifo maloloina la tele lango nga lei lango ina le program ia e un fena una tino fa na sa mo Ia pe ona sa noa ia se mau nei vai ngole fiafi fa le ol fa te tele tato lango tu pe to lo lau ai manatu ole a matu le noa i le fa fianga mal ta penanga le sunga fa fianga mal fa tua mal ka le si nei vai ngole fiafi manuia lau mai moanga sa moa e tau ia ina sa o le fia o talele e ala ile ta penatu ile fa manatu ina fa na mai o le tato o li fa o le Yesu Kristo manuia lau mai mo fa fon Patalo fatu sa moa i lau mai mo fa fonga ile nei fiafi o le kalesia fa portonga ke usiano sa moa le nei le ulumoenga o le afaila matou sao mo le nei fa moe moe ma le nei por kalame Kirisimasi i lou ainga. O maia te o tātou tāpuai i le atua. Le ainga o iako poe, o maia i nā tātou sāma vali i le malama lama o le adi. O le tatalo mole nganga paia, te o tātou wifo ma tatalo i le atua. A fio maia a nganga paiae, e te aia ina o mātou loto umanei. Ina i o mātou whaatino ina le nei wha moe moe i le ato atoa ma le lei. Ia tele ai pea lo lava vi inga. Wha pa ia foi le mai moa wha fonga sa moa. Ia suru pea lo malamalama i loto ma nganga o tangata. Ia mātou i loa ai o na sāwa wali i o wala tonu uma. O le mātou te talo lea, e alatu le suafo Yesu Keriso, le peper Kirisimas. Amen.
sa ta pena i sa mua e na kwanua.
Ole mana masili le na o mai i le na rola. Ole a fionga pa ia rea le tua. Ole tusinga i ngoa e whamawina ai tua ina i se fulu ma le lua Israel. Ma le tupuanga o tangata o Samoa. E o mai lawa i ona poni.
o ta tau nei o ka tau. Ai, ta pena lo wa inga, wa lata le a pio mai o Yesu Keristo. O whanau, o whea ngai pia ma whakitau i o re ola nei. Tina, tau tua nā lau ma tāwhaioi. Whaasoa I whanau inga lo roto le o langa o tātou ola, ma soi fuai. Wale ai se whare tani mālo o awanua. Talofo, ua na o le whale o mani. Ioi, o le tapenanga le atua e mawalalo o mawhatawaa. E ala mai ai lona mana malama I le lalo lana nei. O lalo lava e maua ai malo.
o le talo whamanuia. Io tātou wifo ma te talo i le atua. Al manuia ma le file mu o la ufio le atua lo mātou tamā. Le alofa sisi le ese o Yesu Keriso lo mātou wale I whaola. Ma futa ina pea I mātou e lo lava ngang pa ia. Ia tu mau mai o mātou lunga, ma lunga o lau whana uma I Samoa ma le lalolangi atoa. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Ia e manatu Samoa o lewa tātou tau mai le si ui o le whamoemoe peo nā lo tu e le sunga le whawhengainga ia pātū ma le whalitua e whapewhole e kālesia e whakasai le moana. Sta mo whainga lea le kālesia e mboli whawhtoi tele se mau I le sunga I le whawhengainga ma le whalitua ma le kālesia I tāpenanga. Ia peo na sila e tātou o tunu I le whaopoponga le nei o le tātou po kalame le kewisi masiro o ainga. E le lai titi le tāpenanga. Ia o le whaafetai tele, ia o le taimi sa whaalo, I le tāpina ina o le whaamoemoe manatu, ia o sa uo, I le whaafonga le tātou o tunuu, whaapai atu, ia o le neiva I tau o le whanau mai o le mesia, e ala I le pepe o le kewisi masi, whaafetai tele le sunga le whaafengainga, ma le whalitua ma le kālesia, tusa o le tāpinanga o le nei fiafi. Ia, ma mori foi langa whaafetai tele, I langolango o le tātou po kalame, e un whaio nā winatu, peo na ETMO, official o matai tuina, whaaflawe whanātura, pele e menari tanga luenga su manga le puna o fa natura o le TCA Camping Control Authority le vaenga sports lotto ia le UNDP United Nations Development Program ia mane matanga luenga su fo maloloina le vaenga su fo maloloina la ten a fatai la to lango le fa na wina tu tato po kala Christmas lo ai ia wana mai mo fa fonga si o tato o tunu ia wona ngal o le po ataya ya ole a wira tu sa mai ta tu pasal lo mai le man hor ta pa I wa fatu fangaro ole o ngā tonu le o le tātou ko kalamtu le wata pena mai ai le sunga le tuina o le taitai fono fo yo lau atu ma o le kālesia sunga ya stasi ngutime faltua ma le kālesia I le po ataya awane misi I lau sila mai mo ia manuia te pena whareanganga tātou ia wale tātou whale atu da sapate ata au ia monei tu la tu whāsoifua Lele maluma yo pese pesenga mai ele savili Atata mai maua le kitara tino amaniti Sauma leo malu peni angelu elongo yo utino Umfana mai lo tatu faaola o Yesu Keriso Oi se a o se hisi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita, leo fia au ai. Oi se a o se hisi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita, leo fia au ai. Ui to sanga manganu ing mafai Te wha au lele yo le to langa manai ai leva ai E mo mai la
misi masi Malanu ese O mea alofa ua fe pasi ai ua whana mai le pepe Pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia Whana mai le tama, whana mai le tama Lo tatu pulu vanga vi ia o le mesia Pepe se osana, pepe se osana, pepe se osana, pepe se aleluia Lo tatu pulu vanga, whana mai le tama Lo tatu pulu vanga vi ia o le mesia